Nwng bai thani papa? Agartala. Agartala thanani? Nini cycle kawi? Baba. Ani papa khe Agartala thana phi tabuk. Agartala thana baba? Tam khaina ba nwng Agartala thangwi? Tam paina? Tam paina sakala ang khnaya ko. Choke? Nini papa. Nwng gunda de ba nwng tong oisin tongsa. Ma dagar maya. Ha? Style kano ta fashion abo. Dekhe nai kokoi. Ha? Haba? Dia. Dia bai sila vlog ko. Mama ni tupi kwchap mande aro sa bai. Ba Agartala thang nong po. Khe phung kaham jotono, hwnkhe tabuk chwng phungo kisa ani logini bai o baisongni nok kwtal tangmani kisa nainani thalai tongo ta. Bono hino himdi baisong nok bwswk wngkha naiphai gana hino wngkha ba mama no to charikhani school rohor paikha bwla hwnkha ba mami bo song paijak hwnkhe tokon himdi nailai phai hinwi papa no tei thanglai tongo ta. Yang lama tei khai kheto tei khe papa ni gari chalok thokya bwla. Tara khe umo saka tang tin di riya. Watwi wakhai nokol twi hamthani ya de ba. Me watwi waphuru khaya nangkha. Khaya nangkha. Style. Style pho. Huirima rok da? Huirima bo style. Style. Nini, nono, tini khip kayang bai kha. O. Omo hwnkhe baisongni nok kwtal chengmani, hwnkhe omsong noko, hwnkhe bongni to chengmani 1 month se kasukya kuna, hwnkhe ba. Hwnkhe yang papa hwnkhe thuma bwchamani swrangya kheng kheng wngwi tongkha. Hwnkhe baisong arini kiphil tei norokno chini nok bo kisa phunugwi rwano. Agi phunuk phuru hwnkha hwnkhe plaster rok paiya kho, hwnkhe kuno railing rok thepajakya kho. Tabuk hwnkhe to plaster complete wngkha, tei railing bo thepai baikha, hwnkhe railing kisa colour khai tongo ta. Hwnkhe omono chini nok tangmani 1 year bo complete wngkha. Thanai 2024 ni February ni 3 tarikh o chini nok chengmani. Hwnkhe taklai 2025 ni February ni 3 tarikh o hwnkhe pura 1 year complete. Hwnkhe 1 year o mwswk wngkha chini nok. Hwnkhe tabuk to mwswk no tongsinai tei kuno khaijak glak. Hwnkhe tei khali rok se kisa misa khai khe khlaijaknai twrwk twrwk. Eko yang side o hwnkhe omo hai. Hwnkhe bahai wngkha chini nok, please comment khe sabaidi. Hwnkhe yang side o mama kotor songni tongo, hwnkhe omo khe borok paiya kho, tola thepna tongkho. Hwnkhe haiphano saka hwnkhe to plaster choli tongo ta. Hwnkhe omsongno norokno kisa phunugwi rikha ta. Norok le ani subscriber rok ba hwnkhe ang bo norokno phunukna muchungo, hwnkhe norok bo naina muchungna. Aboni bagwi hwnkhe baksa baksa hwnkhe to comment hamya rok khlai phano mano, swkango bo comment hamya rok khaiphio baksa baksa. Mane ani subscriber rok ya, kubuni rok khaina ta, hwnkhe please omo hai rok ta khlai di. Dibor kaham jotono, hwnkhe ang tabuk dibor ni mai chana nai tongo, nok saka si papa bai. Hello. Hello. Ang dining o mai chaya. Ang phataro si chao. Tamo hwnkhe tha bai twi kotor song aro ta tha riphaimani abono sobai bai songkha. Bwtwi ta abse kisa thap thap wngkha tha. Hwnkhe ta baja. Wngkha ani papa. Nwng papa bai chanai na ang bai chanai? Chabaikha hwnkhe no chwng ayang nogo thangnai kisa. Tamo bagwi thanai norokno sawano ulo tabuk mai chaisi. Tamo? Ang thanai bile baba? Ang thanai bile? Nang bai thanani? Nana paya thanani kabo baba. Nang tani thanala baba? Nang tani thana? Nang tani thana ba? Tam khaina ba nang thangga? Tam khaina thangga sa? Tam khaina? Mama bai thanani. Nana bai khokai tongsi di. Nana bai khokai tongsi. Oh, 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 thana, thana, thana. Thana po. Thana po bole lachiya ka thana po mama bai. Mathaliya. Tamo khai rikha? Kubui mathaliya, nwng tei mathaliya ta tongdi. Hwnkhe chwng ongkhorlaikha. Phar, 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 phar. Phadi, phadi. Ani juto kha? Ani juto. Papa khe mwktwi lai tongkha. Eiya. Thorang jasukha ba. Ai nana, ai jos. Ang bo sakha jos. Dadu para tongnai. Talo bo se mai khwi tongsi pho. Bo phaibro mai chari man chasaya. Or phaiga bo mai khwi pho. Hei, biya, biya. Baba mai cha thong. Baba no muthuna nai mase thujak, no to nokna thujak, hwnkhe sijai thangkha, hwnkhe mai chana hinkha do. Mai chari paikha, hwnkhe tabuk baba no mai chari paio. Hwnkhe tabuk se kisa decoration ni kam rok kisa nailaigra ta logini bai. Nogo bo thana hwnkhe chwng. De thana kha, naina kha. Hoi. Ai ngoda. Juta se kwrwi bwla. Boro mami songma, boro mami songna, oro mami songna. Homa amra black khe sipang kwrwi kha. Mokhai tam hakor labo. Mokha? O twi rok aro joto suma manwi aro joto thangbai khe mai khuman twi rok joto thanai ta. O, twi sitra. O, andi khe pek thanai na. Andi khe ka. A kirmai se borok kwthwi agra khe tong. Kiting khai bang khuya. Sida. Mo twi no yang yang thejak kha. Twi khe ha. Aro khe bwthai kom. Yang yang oro, oro rikhe no ayang kotor khnai mo. Mo twi khe bile. Mo twi khe. Sumya ko. Tomo suguna, suguna, suguna ni chana diya ko. Suchar na. Tam tok khi gram. Mumya ko. Man mui lok koi mokoi rok thai bisu. Bimo to uthok. Mani khakolo uthok se khna roni. Aro mani. Saga thai bang kwrwi kha. Ha? Baba, muda. Phogya na? Ang saya de ba, wngko mon se kholoi abon kholop ne. Mon se kholop di, hinsa mani ang kha. Eko tam taklai sema le bwthai kom hinjago. Kom no. Sema ba oro jora bwtha hapsing tongo na. Tak bai eko thai thusu se kwrwi. Takalai. O yang hoi taklai bo khaichuka. Abo tabo o yang kina thangnai ra abo thai ya ra. Krap ko klai khe. Abo se berek tam phaijang amlala. Mo yang tan tu. Maman chaya la. Maman chaya la. Chadi. Dogano bwswk kilo chini. Tabuk hwnkhe chwng sadin decoration kisa naina bagwi thang tongo. Hwnkhe saboni sadi hinmale norok saimano muchungjak bai khna, ani mwnaini Kalaibari. Hwnkhe je kaijaknai bo hwnkhe to nogo se kwrwi kho, kaijakmani, 4 din swkang rok ba 3 din swkang rok se sokpai ani bo ta. Hwnkhe jotono baba saichung mang nai ma tongkha ta, hwnkhe bono decoration ni kisa naithok bai gana hinwi ang logini bai phaimani ta. Mane hwnkhe to tabuk Manipur o se hwnkhe ba, kaijakna bagwi 10 din ni chuti nai phainai, kaijak ba hwnkhe waisano bag logi twlangwi thangsinai ta bo. Hwnkhe ekdom time short wngsukha, sadin bagwi ta Kalibarini bagwi time short wngsukha, hwnkhe mane jotono, mane joto samungno dopra kapra khaina nangma hai. Mane puila, mane bo ayang thana nangno, ayang mane porinani bagwi thana nangno, thana nangya mane confuse wng tong bwla hwnkhe aboni bagwi. Hwnkhe semani sibino kaina kaina hinlaimani, hwnkhe taklai hwnkhe to finally kainani no. Hwnkhe kisa wngkha tamhinani somoi short wngkha ta, yako somoi kom wngkha. Hwnkhe abono o jaga hwnkhe kaima jaga wngnai ta, yang o stage swnamnai, kaima jaga hwnkhe je o yang tin rijak tongo, amo khe chama jaga, chama jaga duita wngnai, duita khotol wngnai ta, eksono jate kwbang borok chari manai jat, belai mane chaphuru rogo belai borok bangya. Jate bebisi wngya jat ta, tamni hwnkhe ekta jaga hwnkha khe chana phuru kisa problem wng thanai bwla. Aboni bagwi borok kwbang phano jate kunu osubida wngya jat wngwi jaga kotor khe khainani uansuk laikha ta. Hwnkhe amono kok salai tongo ani logini tei baba. Hwnkhe sadi to 14 February o se Valentine Day o, hwnkhe borok decoration khainani chengma hwnkhe to 31 tarik ni simi chengkhana wngkani January ni ta, January last week ni chengkha ta. Hwnkhe abono hwnkhe borok bo mane complete khaina khe somoi nangnai bwla, mane mo area kotor bwla, hwnkhe aboni bagwi borok datino chenglaikha ta. Hwnkhe chwng to omo kisa nai paikha hwnkhe nogo thalai sinai, tamni hwnkhe papa no bo logi twijak bwla sanja wngwi thanai. Hwnkhe abono norok bai kisa share khaikha ta. ওই সাইডে না রাখতে, তখন ওই সাইডে রাখতে ভালোই তা। রাত্রেবেলা আইয়া ফালাই দিয়ে গেছে। আমি তো জানি না কার সেটা কেন ফালাই গেছে বাস। Yang phai tulo yang. এ তোমরা লোকই মনে হয়। ওই, বাহাল বাস কাটতে গেলাই। হ্যাঁ? বাহাল বাস কাটতে গেলাই। টাইট কর। টাইট কর। Yang full ri suma ba. Mo de. Mo de mo suna na. Mo de. Mo de mo khe mo suna na yang mo de suna ya. Abo full ri suma ko. Tabuk hwnkhe chwng nogo thalai sinai tei sabsi tongmani borok kisa khagwi twlangma. Mau. Ai ma. Biyang la. Ang pala khang phai tong. Bur mai chai sikala. Thai sing tong si gan tamai ang tong na. Ha? Mwsai tong ba. Mo hwnkhe hamjwk kwtalni bagwi mathiya paimani, hwnkhe norokno kisa phunugwi rikha ta. Hwnkhe camera o tamo kaham khe kaya hai se wngwi tongo. Hwnkhe tei kubuni hwnkhe abo chain rok abo norok bai share khaiya na, tini mathiya simi no ang nai naikhe bo norokno bo phunukha ta. Nwng twlangna da? Ha? Nete khosa bai liya ni abo. Phare, ri chum phai, phare. Chumdi, chumdi. Chumui thana si baba nogo se, nogo thana. Thana ni baba horongo. Hwnkhe ma hwnkhe papano juta karwi tongo, hwnkhe tabuk kisa ongkhorlai sinai, ongkhorna hinwi mang mojoma lai thangkha. Hwnkhe tini ni vlog no ang orono mwthak sinai, jotono sari kaham, bye bye.